care ghe auscultantoi, saluton al viciui. De ciam mi forlasis la pagitan platformon digipod.com cae pro la malpermesso far Facebooko en meti canton en la podcaston, ege malcrescas la nombro de la auscultantaro de aminda Radio Esperanto. Gis nun mi disponas neniun solvon por correcti tiun malbonan situacion. Rilate nian hodiaŭan programon, mi proponas al vi rubrikon pri la situacio de agrikulturo en Malagasio. Kaj ni revenu al nia unua amo, proponante al vi canton de Emanuele Rovere. Mi esperas che tio cio plezurigas al vi. La cultiveblei gruntsurfacoi en Malagasio ampleksas circa 8 milionoin da hektaroi. La surfaco por vasta kulturo kaj paŝtado averaĝas 35 milionoin da hektaroi. La fizika surfac amplekso pri agrikultura ekspluatado, kiu estas 2 milionoj 100 mil hektaroi, akiris etan pliigion de 0,9% dum 20 jaroj. La agrikulturo reprezentas tamen nur 26% de la neta nacia produktaĵo kaj 43% se oni enen aldonas la agroindustriojn. Okdek 3% el agrofamilioj praktikas multajn kultivadojn. La pornutraĵa kaj memkonsuma estas la plej kutimaj. Temas precipe pri rizkultivado, sekvita de la kultivado de manioko, maizo kaj batato. La plia produktaĵo estas vendata por la ĉiutaga vivteno. La produktaĵoj estas ne ĉiam transformitaj, nec conservitei post la ricoltado. La malforta productado agrara estas ligita con la grandezo de la explotado. 70% de agrarei explotadoi amplexas malpli ol 1,5 hectaroi. Cetere, la technicoi restas tradiciei cae la rendimento etas. Aliflanque, la camparei regionoi suferas pro isolezzo, kiu limigas la aliron al commerceio. Tiu situazio tuŝas 14% de cultivistoi. La infrastrukturoj ne sufiĉas por provizi je necesaĵoj, nek por elirigi la produktaĵojn. La malsekureco, kiu regas en la kampara medio, ne plu instigas kamparanojn mult obligi sian produktaĵon. Renovigoj fariĝas ĉefe per esplorado, sed la kamparanoj malrapide adaptas ilin. La moderna agrikulturo devas uzi sterkon kaj plibonigitajn specojn, sed manko de ilaro restas solvenda. La kultivsistemoj devos utiligi la faritajn renovigojn kadre de la agroekologiaj teknikoj disvolvitaj per la esplorado kaj kiu respondas al la agoj kontraŭ la klimatŝanĝiĝoj, kiel la sistemo pri plibonigita rizkultivado kaj la sistemo pri intensa rizkultivado. La eksperimentoj pri rekta semado sub vegetaĵa kovrilo, kiuj akiris konvinkajn rezultojn. En la kunteksto de la verda ekonomio, la agrikulturo de konservado estis disvolvita, sed ĝia disvastigado devas esti farita naciskale. Pri la rizproduktado, la rizo estas la unua kultivaĵo de la lando laŭ la atribuita surfacamplekso kaj laŭ la volumo de produktaĵo. Rizkultivado praktikiĝas ĉefe ĉe valoj kaj ebenaĵoj.
La pluva riscultivado estas ankaŭ praktikata sur grundoj ĉe montet flankoj. Tiu spezo de cultivado progresas nun en la centra altebenaĵo kaj en la mezokcidento de la lando. Entute la produktaĵo el fabrike blankigita rizo averaĝis 3,6 milionojn da tuno en 2013, kio estas 21% malpli ol tiu de 2012. Kaj same la produktaĵo de maizo kaj manioko malaltiĝis je 15% compare con tiu de la antaŭa jaro. En la lastaj jaroj Malagasio ne plu estas memsufiĉa je rizo. Ĝi importas en ĉiu jaro 162.000 tunojn. Deficito en 2013-2014 pri maizo estas ĉirkaŭ 40.000 tunoj. La hidraŭlika agroinfrastrukturo por la irigacio oldiĝas nun. Kaj ĉiujare necesas ripar laboro. Krome la ensabliĝo de la baraĝo kaj irigacikanaloj kaŭze de erodo kaj klimataj riskoj malpliigas la akvon necesan por la kultivado. La agrare familioj praktikas ankaŭ aliajn anstataŭantajn kultivaĵojn aŭ kompletigaĵojn de rizo, kiel manioko, terpomo, patato, maizo, tritiko, diversaj grejnohavaj leguminacoj kaj fruktoj. Tiuj diversaj kultivaĵoj kontribuas al diversigo de la fontoj de monenspezo kaj familiaj nutraĵoj, en kiuj proteinoj abundas kaj kostas malpli ol tiuj de la bestaj proteinoj. La produktaĵoj kun pli grandaj valoroj nutraĵaj koncernas nur etan parton de la kampara popolo. Ja la kultivaĵoj por rapida monenspezado estas ĉefe komercigitaj kaj loke konsumitaj: leguminacoj, cepoj, fruktoj, kotopo. Ili estas kultivataj sur la landa teritorio, ĉefe sur la centra altebenaĵo kaj ĉe la okcidenta parto de Malagasio. Klimata ŝanĝiĝo kaj varmeco. La klimato en Malagasio ekvarmiĝis komence de la 70-aj jaroj, kaj tiu tendenco konfirmiĝos en la estonteco per varmaltiĝo je 1% en ĉiu jaro, laŭ datumoj naciaj kaj internaciaj. Tiu varmiĝo manifestiĝas ĉefe per la plialtiĝo de la minimumaj temperaturoj kaj la pluvado tre varias de iu jaro al alia. La nombro de laŭsezonaj ciklonoj restas pli malpli nevaria, sed iliaj intensecoj plifortiĝas kaj la trafitaj areoj iĝas pli etendaj. La vundebleco varias de iu regiono al alia, sed ĝenerale la akvo rariĝas. La marnivelo altiĝas ĉefe ĉe la sudokcidento. La agrara kalendaro estas malordigita. La dependeco je naturaj resursoj plifortiĝas kaj igas la familiojn pli kaj pli malfortaj. La situacio iĝas pli grava kun la kutimo kultivi sur bruligitaj areoj, la forbruligoj de kampara grundo, la uzado de lignaĵo, tiom da premoj sur la arbaro kaj la naturaj resursoj malagasaj. Cetere, la malagasaj grundoj estas ĉefe feroza kun kaolinita argilo, kio estas tre malriĉa je organikaĵoj. La grundoj iom post iom malboniĝas kaj erodiĝas. La rizgrenejoj en Malagasio eltenas la negativajn konsekvencojn de la klimatŝanĝiĝo. Estiĝas ensabliĝo aŭ ensimiliĝo de la rizkampoj. La severa sekeco foje trafas la disvolviĝon de la dumopluva kultivaĵo de maizo, manioko kaj fazeolo. Tiuj fenomenoj de variiĝo kaj ŝanĝiĝo de la klimato malpliigas la kvanton de la produktaĵoj kaj de la agrara produktiveco. Tia estas la kazo de la rizo, kies rendimento estas nur 2,5 tunoj
en ciu hectaro unu tuno en ciu hectaro por la maizo kai 0,9 tuno en ciu hectaro por la fasiolo. Kio negative trafas la acetpovon de la kamparanoj kai intensigas ilian mizeron. Tamen la inundoj propraj al la fenomenoj pri klimat ŝanĝiĝoj povas provizi novajn kultiveblajn grundojn, precipe ĉe la sudo kaj sudokcidento de la lando. Carege amicoi, ni ne forgesis Emanuele Rovere, tial mi electis unu el liai cantoi titolitan Vi restis sola. Temas ciam pri romantica canto quiu caracterizas nian amicon, cun la ne elcerpebla temo pri amo quiu ofte suferigas la concerniton. Canto de Rovero ebligas al ni ancau ausculti facile comprenebla in vortoin, jen inda tasco cae exerzo por niai comenzantoi. Ni to cune giu, Vi restis sola, cantita de Emanuele Rovere. Nun vi restis tutte sola, ploras cae cion rememoras, glitas larmoi sur via visaggio, rapide dolorighe. Nun vi restis tutte sola, min serecias inter homa masoi, eble sur viai manoi sen fortai vi priplora ian pasintezon. Venos baldau la tempo, ciam vi ripetos min, cai vi comprenos che posedis vi la tutan mondon. Via vivo sen ecela utilos blu al nenio, dum pli cai pli malbela sen gioia shainos cio. Nun vi restis tutte sola, ploras cae cion rememoras, glitas larmoi sur via visaggio, malrapide dolorighe. Baldau la tempo, ciam vi pripentos min, cai vi comprenos che posedis vi la tutan mondon. Via vivo sen ecela utilos plu al nenio, dume pli cai pli malbela sen gioia shainos cio. Vi restis tutte sola, ploras cae cion rememoras, glitas larmoi sur via visaggio, malrapide dolorighe, malrapide. Rapide dolorighe.
carai ni troviges nun en la varma sezono, sed de tempo al tempo, nin surprizigas malvarmo kiu similas al la loca vintro, capricas la vetero en la tuta mondo. Henriel proponas al vi calca in novajo in de Malagasio dum la 40 monato. Fine de settembre, cento da ge studentoi che ge unuloi rendevuis en la granda ampiteatro della facultato pre economio, mastromado cae sociologio en Antananarivo, por celebri la internaziona tagon pri la securigita abortigo. Ien ticlatemo en Malagasio che abortigo estas severe punita de la legio. Crom la ge studentoi, aliai gravuloi cae decid povuloi, el diversai sectori ce estis la rencontigion. La presidanto de la universitato diris che la universitato estas loco por la libera esprimo, cae la homai raitoi. Ia temas pri la tute unua debato pri abortigo en la lando. Tre clara estas la malagasa legio pri la abortigo. Gi estas severo punita, kia ain gi presentigas. Tamen, tia severezzo instigas al nilicei practicoi. Iu prelegistino ec sin demandis ciu pripensi pritio estas trafa, char la nuna legio estas firma cae sen condicia, sed alia estas la realezzo. 75.000 abortigoi ocasas ciu iare, cae 21% da virinoi, 35-49 iaragia usas cin. Nilica abortigo mortigas circau 575 virinuin ciu iare. La temo do estas trafa por protecti la virinoin. En Malagasio, multae cialoi instigas virinoin aborti. Manco de prisexa educado, per forta sexumado, denuncio far la socio, de extergeedza infano, maltauga usado de contracipilo, nerespondezzo della patro della infano, cotopo, seque securigi la abortigon, au ec gin malsanctiigi povus, shangi la nunan dangeran situazion. La presidenta proiecto Tanamasuan ne placas al ciui. La statai respondezuloi estis devigitai ocasigi gazetaran conferenzon por quietigi la concernitoin. Tanamasuor estas grandiosa proiecto por starigi novan urbon pro tio che tro loggiatas Antananarivo. La electita loco estas Ambuitsmanzac, ce la occidenta flanco de Antananarivo, fronte alla la contesta manifestazio far la loggiantoi de Ambuitsmanzac, la stato clarigas pri la bonagioi al portotai de tiu proiecto. La manifestaziantoi argumentis che tiui riscampoi vivtenas bricfaristoin cae fishbredistoin, sen paroli pri la riscultivistoi. La proiectoi cefe antau vidas terplenigi la riscampoin, cae tio tre malplacias al la locanoi. Tiui lastai proponis translocigi en sen riscampoin locoin la proiectoin. En locon quiu exclusive appartenas al stato. Sia flanque, defendantoi de la proiecto persistegas cae assertas che gi alportos bonfaroin, inter aliaen electron al la loggiantoi en la circauai municipoi. Quelcae respondezuloi promesas provisi al la camparanoi aliaen liberen grundoin aliloque. La unua faso de la laboro concernos 100 hectaroin da grundoi. Cetere, oni construos et costain domaroin, statain officieoin, comerciain centroin, cae verdain areoin cun aquo. Tamen, tio cio ne malhelpas multain homoin critici la plenumadon de tiu proiecto. Thank you.
Mancas instruistoi en la malagasei universitatoi, sed la concernita ministerio disponas nur quelcain budgetoin en tiuci iaro. Sindicato de universitatai professoroi sonis la alarmon pri la grandigianta manco de professoroi en la universitatoi. Multai instruistoi emeritigas ciuiare, sed ili ne estas anstatauitai, cae tiu situatio iam dauris de du sinsequai iaroi. Aliflanque, la nombro de gestudentoi sencesse altigas. Tiu manco de professoroi influas sur la qualito de la instruado cae trainado. Studentoi preparantai magistretson devas maltrapi unu studiaron, char mancas gvidantoi au malbonas la gvidado. Cetere, manco de infrastrukturo perturbas la universitatan calendaron. Exemple, iu professoro pri la angla lingvo plendis pro tio che si havas tro da pliai instruhoroi, tiel che si ne plu povas ferii, char la studiaro finigios nur en marto. Nur 2500 instruistoi ie diversei gradoi laboras en ciui malagasei universitatoi. Laula sindicato ne prasvarbi almeno 750 instruistoin en ciu iaro, sed tio tute ne eblas considere la etan budgeton disponigitan al la Ministerio pri la Supera Educado. Quin punctoi circa la urbo Antananarivo havas problemoin pri provisiado ie trinkebla aquo. Laula ministro pri aquo cae energio, proiectoi estas survoie concerne tiuin areoin. Instalajo estas iam farita ien iu loco, dum aliroque oni fin poluras gin, sed ciui laboroi finigios antau la fino de la curanta monato. Cetere, ancau aliai quartaloi de la cef urbo suferas interrompigion de la aquo provisiado cause de la seca periodo. Same kiel pri la kvin areoi, la ministerio kai la aquo compagnio Girama instalis cisternoin por provisi aquon al aquo fontanoi. Nun la Girama provisas al la loggiantoi 200.000 cubometroin da trinkebla aquo, dum la mendo atingas 300.000 cubometroin. De tempo al tempo, loggiantoi en iu quartaloi spontane manifestaciis por denunci la mancon de trinkebla aquo, quiu dauris plurain tagoin. Tiu malbona situatio comencigis lastiare, cae gi tusas ancau ec la loggiantoin en la aliei regionoi. La diramane plu capablas secvi la altigion de la nombro de loggiantoi.